Şimdi bittik. Ne yapacağız? Polis almış. O salak Kazım da öldürememiş herifi. Orhan ölmeli. Ne yapıp ne edip öldürmeliyiz onu? Adamı şimdi kim bilir nereye saklamışlardır. Sami bir şey söyle, ne yapalım? Kaçalım mı, gidelim mi? Biraz bekleyin. Alo. Sami ben. Dostumuz müsaitse önemli bir şey konuşacaktım. Hı. Tamam. Bekliyorum. Sami Bey arıyor. Acilmiş. Sami, Aramızdan birisi savcıya ötmek üzere. Bu da organizasyonu bozabilir. kimi aldılar? Orhan'ı istihbarata veya emniyete ait güvenli bir eve götürülmüş olabilir. Bu da bulmamızı zorlaştırıyor. Konuyla Dragan ilgilensin. Dragan? Onun ülkeye girmesi zor. Sizin için öyle, benim için değil. İyi. Tamam. Büyük patronla mı konuştun? Bunu da çözeceğiz. Merak etmeyin. Adresi verirseniz hemen gelirim. Telefonda veremem. Bir araç göndereceğiz. O seni buraya getirecek. Anlaştık. Orhan beni istemiş. Büyük balık oltaya vuruyor usta. Çok büyük balık. İnşallah. Biz buradayız. Acil bir durum olursa haber edersin. Ben de geleyim. Sen kal. Adresi biliyor muyuz? Sana bir numara gönderecekler, ara. 15 dakika içinde özel bir uçak kalkıyor. İçinde gereken adam ve silahlar var. Havalimanından seni alacaklar. Arayacağım kişi benim arayacağımı biliyor mu? Numarayı bir dostumdan aldım dersin, o anlar. Tamam. Dragan, bu iş önemli. O yüzden seninle ilgilenmeni istiyorum. Merak etmeyin. Efendim? İyi günler. İyi günler. Numaranızı bir dostumdan aldım. Kayıp bir şahsı arıyorum. Ben sizi ilgili makama yönlendireceğim. Telefonu kapatmayın lütfen. Biraz bekletiyorum. Aramanız gereken numarayı telefonunuza yönlendiriyorum. İyi günler. Teşekkür ederim. İyi günler. Neden Yavuz? Sizinle bir işler mi çeviriyor? Hayır. Yavuz sıradan bir tamirci. Sami'nin onunla kişisel problemi. O yüzden onun da gelmesini istiyorum. Peki Yavuz gelmezse ne olur? O gelirse her şeyi anlatırım. Bilmek istediğiniz her şeyi. Bunu son dileğin gibi düşün Orhan. Daha fazla şansını zorlama.
Doğru noktada mıyız avcı? Emin değilim komutanım. İsterseniz bir de siz bakın. Burası fabrika falan değil. Burası bir hapishane. Efe. Buyurun komutanım. Gönderdiğiniz koordinatlar bir fabrikaya değil hapishaneye ait. Tekrar kontrol edin. Koordinatlar doğru komutanım. Bizde eski bir fabrika olarak kayıtlı. Sonradan hapishaneye çevrilmiş olabilir. Bu hiç iyi olmadı. Bürokratik işlemler çok uzun sürer. Ne planlıyorsunuz? Girip bir kontrol edeceğiz. İletişim kurmaya çalışacağız. Ne yapıyoruz komutanım? Girip bakacağız. Ya içeri girmemize izin vermezlerse? Onu o zaman düşünürüz. En sevdiğim. Gel işine vuracaksın. Biz böyle her adamı bazen 800 kere düşünüp planlıyoruz ya. Çok sıkılıyorum ben ya. O planlar hayat kurtarıyor be komutanım. Orası öyle. Hadi. Ne oldu? Niye çağırdın seni buraya? Sadece seninle konuşmak istediği şeyler varmış. O ne demek? Niye ben? Öyle gerekiyor. Oyun oynayacak zamanımız yok Orhan. Biliyorum. O yüzden sen bana lazımsın. Tamam geldi işte. Anlat bakalım. Yalnız kalmamız lazım. O imkansız. O zaman benden buraya kadar. Yavaş, orada dur biraz. Şu anki bulunduğun konumun farkındasın değil mi Orhan? Buradan dönüş yok. Biliyorum. Zaten bildiklerimin hepsini anlatacağım size. Ama daha fazlasını bilmek istiyorsanız dediğimi yapın. Tamam. İstediğiniz gibi olsun. Yalnız kalın bakalım. Biz dışarıda bekliyoruz. Evet, baş başayız. Seni dinliyorum Orhan. Senden çok korkuyorlar. Normal. Ben de onların yerinde olsam benden korkardım. İyi. Öyleyse söyleyeceklerimi iyi dinle. Ne o? Kimin o? Meraklı bir savcının. Derya, duyuyor musun beni? Dedim sana anlar diye. Gayet iyi duyuyorum Yavuz. Güzel. O zaman bizim Orhan'la biraz yalnız kalmaya ihtiyacımız var. Anlayışın için şimdiden teşekkürler. Rica ederim.
Anlat bakalım. O Sami kaçacak delik arayacak senin bunları bildiğini öğrenince. Beni gözünle o kadar büyütme istersen. Sen kendini benden daha iyi biliyorsun. Sami'den intikam almak için bundan daha iyi bir yol olamazdı. Şimdi bu Sami'nin de üstünde birileri var. Yani onun da tasmasını tutan biri var. Tasmayı tutan birileri hep vardır. Tasmayı tutanların da tasmasını tutanlar vardır. Ama bu öyle biri değil. Kim? Kim? Yavuz iyi misiniz? İyiyiz ama Orhan vuruldu. Dikkat edin. Gidiyoruz. Kimseyi sağ bırakmayın. İyi misin? Vurdular bizi. Öldürecekler hepimizi. Öyle kolay değil. Bekle burada. Orhan yaralı, acil çıkarmamız lazım. Tamam sen Orhan'ı çıkar, ben arabayı getiriyorum. Kelepçeler. Siz buraları halledin. Biz adamı götürüyoruz. Kalk hadi gidiyoruz. Kalk. Kaçıyorlar. Ben de gelin. Nasıl buldular bizi? Bilmiyorum. Yerimizi bilmeleri imkansız. Demek ki imkansız değilmiş. Ama her kim sebep olduysa mutlaka hesabını soracağız. Zaten o kişi her kimse benim elimden kurtulamaz artık. Eylem geliyorlar, bas. Bas bas bas. Hadi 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 hadi. Eylem yaklaşıyorlar. Yaklaş yaklaş bas bas. Böyle olmayacak. Siz Orhan'ı alın, devam edin. Sen ne yapacaksın? Size zaman kazandırırım. Ağaçların arasında bulamazlar. Saçmalama. Yavuz lütfen, ne diyorsam onu yap.
Sür üstüne. Bırakın gitsin. Biz diğerlerinin peşinden gideceğiz. Destek çağırın. Buyurun. Bu hapishanenin müdürü siz misiniz? Evet. Benim. Ben Albay Erdem Kaçmaz. Türk Silahlı Kuvvetleri mensubuyuz. Bir askerimiz için geldik. Buraya. Evet. Kendisini yabancı üst bölgesi yakınındaki bir çatışmada kaybettik. Yakın zamanda bu bölgeyi gösteren acil durum sinyali aldık. Yani askerimizin bu hapishanede tutulduğundan şüpheleniyoruz. Komutanım. Sanırım bunlar ne kadar ciddi olduğumuzu anlamadılar. Bir de ben anlatayım mı? Sakin Mücahit, sakin. Siz ciddi misiniz? Bu hapishane envai çeşit terör örgütü mensubuyla dolu. Eğer askeriniz burada olsaydı çoktan parça parça ederlerdi. O zaman parçalarını bulup emin oluruz. Ölü ya da diri. Askerimizin burada olup olmadığından emin olmamız lazım. Ben eminim. Burada değil. Sinyalin buradan geldiğine eminiz. O sinyal acil durumlarda Türk Silahlı Kuvvetleri mensubunun kullandığı GPS sinyal aracıdır. Yani sinyal buradan geldiyse ya askerimiz buradadır ya da sinyalin geldiği cihaz. Her iki durumda bizim için önemli husustur. Yani tam olarak ne istiyorsunuz albay? Onu söyleyin. İçeri girip arama yapmamız lazım. Siz benim hapishaneme elinizi kolunuzu sallaya sallaya gireceksiniz, arama yapacaksınız. Öyle mi? Evet. Bakın albay, size saygım sonsuz. Ama burası Türkiye değil. Bu hapishaneye girmek için ya bürokratik bir karar aldıracaksınız ya da suçlu olacaksınız. Görünüşe göre sizde ikisi de yok. Şimdi hemen terk edin burayı. Ya benim askerim buradaysa? Yapacak bir şey yok. Kurallar belli. Çabuk terk edin burayı. Aksi halde kolluk kuvvetlerini çağırmak zorunda kalacağım. Beyler burayı terk etmemiz söyleniyor. Ne diyorsunuz? Siz ne derseniz odur komutanım. Ben de öyle düşünmüştüm. Artık suçluyuz. Tutuklayın. Hemen tutuklayın. Beyler, içeri giriyoruz. Telefonunu versene, benimki düştü. Almadım benimkini oradan. Almadım. Zaten niye böyle bir numara yaptığını da anlamış değilim. Ne konuştuğunuzu duymak için. Aferin sana Derya. Aferin. Nerede bunlar? Neredesin? Nerede? Alo. Treven. Ne yaptın? Öldü mü Orhan? Henüz değil. Ama yaralı. O Yavuz denen Allah'ın belası ile savcı kadın yanında.
Merak etme, peşlerindeyim. Çabuk bitir bu işi Dragan. Telefonu kapatırsan bitireceğim. Bakın bakın kimler gelmiş. Türk askeri bunlar. Hayırdır? Dostlar düşman mı oldu komutan? Gelin gelin. Artık bizimsiniz. Akşama ziyafet var. Ateşte yakarız. Yakarsınız, yakarsınız. Ne diyorsun lan sen? Lan çek lan o pis elini! O tuttuğun üniformada Türk bayrağı var lan! O bayrağı da yakarız. Bırak şunu Keşanlı. Komutanım baksana ne diyor? Bırak, mahvettin zaten, hadi. Tamam, hadi gel. Bunun hesabını vereceksiniz. Hainler! Buradan sağ çıkamayacaksınız! Hainler! Yürüyün lan! Bir şey soracağım. Biz tam olarak ne taraftayız? Nasıl yani? Yani hapishanenin başka bir bölümü ya da binası var mı? Bir de hücrelerin olduğu bir bölüm var. Ama o diğer tarafta. Niye sordun ki? Mekanı bilelim dedim. Burada kalmaya çok niyetlenmeyin. Yaşatmazlar sizi burada. Yapma ya. Yavuz, şurada bir ev var. Terk edilmiş gibi. Derya, sen de. Buraya yatıralım.
Yat şöyle. Biraz dişini sıkacaksın. En azından kanamayı yavaşlattık. Buradan çıkmamız biraz zaman alabilir. Sakın öleyim deme. Uyumak istiyorum. Tamam. Ama her an gelebilirler. Buradan çıkmak zorunda kalabiliriz. Ona göre. Tamam. Bekle bizi burada. Telefon var. Hat yok. Bende olanlar bunlar. Bende de bu kadar. Eğer bizi bulurlarsa çok kalabalık olacaklar Derya. Dışarı gidip yardım arayabilirim. Yanında Yavuz Karasu varken yardım mı arayacaksın? Bu kadar kibirli olmasan sevimli adamsın aslında ya. Nerede kaldınız? Anca gelebildik. Buradan geçmişler. Köpeği koklatın. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Hadi. Ne yapacağız böyle komutanım? Sinyalin geldiği yer hapishanenin kuzey bölgesi. Oraya nasıl geçiş yapacağız? Bulacağız bir yolunu. Hadi dışarı. Ne dışarısı? Ne oluyor? Siz misafirsiniz. Çıkın biraz hava alın. Hadi yürüyün. Durduk yere ne havası bu komutanım? Dikkatli olalım. Her türlü şeye hazırlıklı olalım. Ne yapıyorsun? Seninle biraz işimiz olacak. Bak ne buldum. Güzel. Kullanabilecek misin? Hakaret sayarım. Biraz eski ama iş görür.
Her şartta hayatta kalmayı biliyorsun. Her şartta mı bilmiyorum ama direnmeyi biliyorum. Mücadele etmeyi. Senin yaşadıklarının çeyreğini yaşasam herhalde delirirdim. Ben çoktan delirdim de. Sana akıllıymışım gibi davranıyorum. İyi oyuncusun o zaman. Yavuz. Ya bizi bulurlarsa ve öldürürlerse? Bu da seçenekler arasında. Ama onlar da biliyor benim kolay kolay ölmediğimi. Belki birlikte son günümüz. Belki senin son görüşüm. Belki de. Ne düşünüyorsun? Peşimizdeki adamları öldürmeyi. Hadi gel. Hadi gel yardım et hadi. Daha çok işimiz var gel. İki kilometre ötede bıraktım onları. Buralarda bir yerde olmalılar. Biz ararız Eylem Hanım. Tamam, ben de size geleceğim. Geçin şöyle. Gel. Efendim? Eylem ben. Derya'dan bir iz var mı? Yok maalesef. Seda, yerimizi nasıl buldular? Güvenli evi nasıl buldular? Bilemiyorum Eylem Hanım. Bilgi işlemden arkadaşlar burada. Dışarıdan bir saldırı olmadığını söylüyorlar. Belki telefonlarımızı falan takip ettiler, bilemiyorum. Tamam, sen orada araştırmaya devam et. Biz de burada onları arıyoruz. Bir şey bulur bulmaz haber ederim. Bekleyin burada. Size bir sürprizimiz var. Komutanım. Ne oluyor? Beyler çember oluşturun. Geliyorlar. Kardeşinizi bulmak istiyor musunuz beyler? Sonuna kadar komutanım. O zaman sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ateşi bulmadan ölmek var, dönmek yok. Emredersiniz komutanım.
mi gidiyordun? Hadi sinyalin geldiği yere gidiyoruz. Yürü. Yürü lan. Yakıştı. Dağlar kızı Derya. İyi iş çıkardık. Ne oldu? Annemi merak ettim bir an. Keşke sesini duyabilseydim. Duracaksın. Şuradan çıkalım ararsın. Tanışmadık ama bu güzelliğini acaba ondan mı aldın merak ediyorum. Sen sadece kendine iltifat ediyorsun sanıyordum. Yavuz. Buradan çıkarsak her şeye yeniden başlamayı düşünür müsün? Neye mesela? Yeni bir aşka mesela. Ben o konuyu kapattım Derya. Kapatmıştım. Sonra karşıma sen çıktın. Senin için hala çok zor olduğunu biliyorum. Ama belki bize bir şans vermek istersin. Ne bileyim. Saçmalıyorum sanırım. Birini seversem kaybederim diye çok korkuyorum ben Derya. Ben razıyım. Bu korkuna da razıyım. Sanırım ben fark etmeden sana hayran olmuşum. Neyime? Onca acıyı göğüslemene, direnmene. Kimsede olmayan bir şey var sende. Seni hayatta tutan bir şey. Bağlılık. Adını koyamıyorum. Asla ama asla pes etmiyorsun. Bu beni delirtiyor.
bayılıyorum bu huyuna. Bana kendinden bahsediyorsun sanki Derya. Belki. Birazdan burası yangın yerine dönecek. Beraber yanarız o zaman. Ben buna da razıyım. Köpek sesi. Yaklaşıyorlar. Aç lan şurayı. Ateş! Oğlum! Avlamalar kesildi. Bizi buldular. Hazır mısın?
Evet. Ama öncesinde yapmam gereken bir iş var. Ne? Bugün gerçekten ölebilirim. Sen bana canlı lazımsın. Yavuz! Bak kim geldi. Özlemişsindir beni. Dragan. Onun ne işi var burada? Dragan! Ta kendisi. Senin için geldim Yavuz. İyi etmişsin. Umarım kalabalık gelmişsindir. Hemen ölmeni istemem. Merak etme. Bayağı kalabalık geldik. Yavuz bak. Orhan'ı bırak. Senin canını bağışlayayım belki. Ya burada bu arazide bu şekilde ölmeni istemem. Sana söylemiştim Dragan. Mezarlar beni tehdit eden adamlarla dolup taştı. Ya bu çocuk durmadan bana aynı cümleyi söylüyor. Kendine acımıyorsan yanındaki savcıya acı. Akşama kadar orada öyle gibi havlayıp duracak mısın? Peki, sen bilirsin. Ben seni uyardım. Geliyorlar. Gelsinler. Buradan ya beraber çıkarız ya da beraber ölürüz. Berabersek fark etmez.